s'appelait hors-la-loi. Comme si ce mot racontait tout, comme si quelques affiches sur des murs suffisaient à dire qui nous étions. Ils ont écrit nos crimes, ils ont compté nos balles, ils ont retenu nos braquages, mais personne n'a jamais compté les soirs passés autour du même feu, les verres levés pour ceux qui revenaient, les chevaux attendant dans la poussière, et cette étrange famille que personne n'avait prévue. Bootnecks, ce nom n'était pas celui d'une bande, c'était le nôtre. On n'était pas nés pour courber les chines, ni pour demander où poser nos pas. On voulait choisir seul notre chemin, même quand le monde ne le permettait pas. On faisait couler l'alcool sous les manteaux, la moonshine blanche au fond des tonneaux, l'ouzo, le rhum noir au goût de voyage, le whisky vanille qui brûlait les visages, la pêche en liqueur, les bouteilles cachées, des cargaisons qu'il fallait transporter. On vendait la nuit ce qu'ils interdisaient, et au petit matin on recommençait. Oui, nous étions coupables à leurs yeux, mais même les bandits peuvent croire en quelque chose, car il existait un poison que jamais nous n'avons voulu vendre aux autres. Être prenait les hommes, elles dévoraient leurs maisons, elles transformaient des vies en souvenirs sans lendemain. Alors nous avions choisi notre camp, étrange morale pour des criminels peut-être, mais c'était la nôtre. Vous pensiez vraiment qu'on était si mauvais parce qu'on refusait vos chaînes et vos lois? Vous avez vu les armes que l'on portait, mais jamais les raisons derrière nos choix. On voulait vivre sans demander pardon, courir là où finissaient vos frontières. On n'a jamais prétendu être des saints, seulement des hommes et des femmes libres sur cette terre. Alors gravez hors la loi sur nos pierres, si c'est le seul mot que vous connaissez, nous, on appelait ça la liberté. Il y avait taureau devant la poussière, toujours là quand il fallait ouvrir la voie. Chronos quand les affaires devenaient sérieuses, tornado quand le ton ne suffisait pas. Rogue avait sa place auprès des autres, Mosquito connaissait aussi cette route. Un bé portait son feu dans son nom, les papis partageaient les mêmes horizons. Grave avait traversé les frontières, Cobra avait connu les mêmes combats. Fuego gardait sa flamme dans la nuit, et Mist avançait avec cette famille-là. Puis Raven avait rejoint les chemins, Willow connaissait le bruit des sabots. Eagle regardait plus loin que les collines, Smoke disparaissait parfois dans la fumée des chevaux. Roy faisait partie de cette histoire, son bras marchait lorsque tombait le soir. Volpe avait trouvé sa place parmi nous, Gringo aussi avait choisi d'aller jusqu'au bout. Et Pat Ball, même quand son nom faisait sourire, il portait lui aussi les couleurs d'une famille qui ne savait pas encore combien de chaises seraient bientôt vides. Vous pensiez vraiment qu'on était si mauvais? Regardez donc ce que nous défendions. Nous avions nos fautes, nous les connaissions, mais nous avions aussi nos convictions. On voulait vivre sans demander pardon, courir là où finissaient vos frontières. On n'a jamais prétendu être décent, seulement libre sur cette
racontez l'histoire comme vous le voulez. Mais quelque part dans New Austin, le vent connaît la vérité. Puis il y eut les banques et leurs coffres, les portes ouvertes au mauvais moment, les trains lancés au travers des plaines et les chevaux préparés avant le départ. Des plans dessinés avant les batailles, une route de fuite, une autre au cas où, mais jamais rester pris dans les taux et rentrer ensemble avant tout. On a connu les coups qui réussissent et ceux qu'on raconte en riant plus tard. Les nuits où quelques dollars suffisaient pour nous faire croire qu'on possédait le monde. On a connu les guerres et les alliances, les affaires conclues loin des regards, les armes qui changeaient parfois de main et les rendez-vous donnés beaucoup trop tard. Des banques, des trains, des révoltes, des coups d'état. Et chaque fois que le monde disait « vous n'irez pas plus loin », on trouvait encore quelques kilomètres à parcourir. Mais si vous voulez vraiment parler de nous, ne racontez pas seulement les fusils. Parlez du camp, parlez des bouteilles posées sur une table, des chevaux attachés pas très loin, des discussions qui duraient trop longtemps, des projets impossibles pour le lendemain. Parlez de la ferme et des affaires, de l'argent qu'on gagnait puis dépensait, des engueulades qui semblaient importantes et dont aujourd'hui on donnerait tout pour entendre encore le bruit des parts. On nous appelait hors la loi, comme si ce mot racontait tout, comme si quelques affiches sur des murs suffisaient à dire qui nous étions. Ils ont écrit nos crimes, ils ont compté nos balles, ils ont retenu nos braquages, mais personne n'a jamais compté les soirs passés autour du même feu. Parler des départs, des retours inattendus, d'été encore vivant, lancé à celui qu'on croyait perdu, parce qu'avant d'être cherché, avant les avis, avant les barreaux, avant Sissika, nous étions simplement une bande d'imbéciles qui avaient fini par devenir une famille. Vous pensiez vraiment qu'on était si mauvais? Peut-être qu'au fond vous aviez raison. On avait du sang jusque sur les mains et bien trop de balles dans les canons. Mais dites-moi, quel homme est entièrement bon quand le monde lui refuse jusqu'à l'horizon? Nous ne demandions ni couronne, ni gloire, ni statue dressée à notre mémoire. Seulement un cheval, quelques frères, quelques sœurs, une route et le droit de choisir où elle nous mènerait. Puis un jour, les frontières se sont refermées. Deux des nôtres furent chassés de cette terre, condamnés à regarder l'Amérique de loin, le Mexique derrière eux, une potence devant s'ils revenaient. Mais comment demander à quelqu'un d'abandonner sa maison parce qu'un papier l'a décidé? Comment demander à une famille d'oublier deux des siens parce qu'une frontière les séparait? Alors on a essayé les mots, pour une fois. Pas les colts, pas les fusils, pas la poudre, les mots. Un soir, nous sommes venus négocier. Pas pour conquérir une ville, pas pour prendre une banque, pas pour voler un train. Seulement pour ouvrir une porte, une toute petite porte. Celle qui aurait permis à deux hommes de rentrer chez eux. Mais cette porte était fermée. Et derrière elle, personne ne voulait entendre. Alors quelque chose s'est brisé cette nuit-là. La colère a remplacé les pourparlers. Si
Si leurs lois ne voulaient plus nous entendre le lendemain, elles allaient nous regarder, une banque de 20 d'autres réponses. Pas seulement pour leur enfermer dedans, mais pour hurler à ceux qui nous condamnaient. Nous sommes encore là. Les chevaux étaient prêts, les armes aussi, et chacun savait que la route devenait étroite. Mais parfois la colère fait croire que l'on peut gagner contre le monde entier. Vous pensiez vraiment qu'on était si mauvais? Alors regardez-nous une dernière fois. On ne réclamait pas votre royaume, on voulait seulement retrouver nos droits. Vous avez fermé toutes les portes, alors nous avons frappé plus fort. Peut-être était-ce une erreur, peut-être avions-nous déjà choisi notre sort. Mais un bootleg ne laisse pas les siens disparaître seuls derrière vos frontières. Et cette promesse-là allait bientôt coûter bien plus que de l'or. Pourtant le plein n'a pas suffi. Les balles ont répondu aux balles, les cris se sont perdus dans la fumée. Et l'un après l'autre, nos corps ont rencontré la poussière. Personne n'a pris la route prévue, personne n'a remporté cette victoire. Ce soir-là, les bootlegs furent couchés au sol, et parmi eux se trouvaient ceux qui n'avaient même plus le droit de poser un pied sur cette terre. Ils étaient revenus malgré la sentence, ils savaient ce qu'ils risquaient, et la justice n'oublia pas. Le jugement tomba, peine capitale. Quelques mots seulement pour décider qu'une histoire devait s'arrêter au bout d'une corde. Alors ceux qui restaient se regardèrent, il n'y avait plus beaucoup de choix. Les laisser partir vers Sisika, attendre, puis apprendre un matin que tout était terminé. Non, foutu pour foutu, autant essayer. Peut-être que c'était insensé, peut-être que chacun le savait. Mais lorsqu'une famille regarde deux des siens partir vers leur dernière heure, la raison devient une drôle de chose. Alors les armes furent chargées une dernière fois. Sur l'eau avançait le convoi, direction Sisika et son horizon gris. Un grand bateau fendait lentement la nuit, emportant avec lui deux vies condamnées. Puis au loin, des silhouettes, des armes, les bootlegs, pas venus chercher de l'argent, pas venus chercher une réputation, pas venus remplir leurs poches. Cette fois, ils venaient chercher les leurs. Le premier coup parti, puis cent autres semblèrent lui répondre. La nuit entière s'illumina, le fleuve avalait l'écho des fusils. Les forces de l'ordre tenaient leur position et les bootlegs continuaient malgré tout. Cette fois ils étaient plus nombreux, cette fois ils étaient mieux préparés. Cette fois, nous n'allions pas gagner. Vous pensiez vraiment qu'on était si mauvais? Alors pourquoi sommes-nous revenus? Pourquoi risquer la corde et les balles pour deux hommes que le pays ne voulait plus? Ce n'était pas pour l'or, ce n'était pas pour la gloire, ce n'était pas pour écrire nos noms dans vos foutus livres d'histoire. C'était parce qu'au bout de cette rivière partaient deux morceaux de notre famille, et qu'un bootleg pouvait perdre sa vie, mais pas regarder les siens partir seuls vers la mort.
Le bruit s'est arrêté, Taureau ne mènerait plus la marche, Rogue ne reprendrait plus la route, Grève ne reverrait plus les terres qu'il avait tant voulu retrouver, Raven ne volerait plus au-dessus de nos guerres, Willow ne verrait plus le prochain matin, Eagle ne regarderait plus l'horizon, Mock ne sortirait plus de la fumée, son bras ne marcherait plus dans la nuit, Volpe ne rentrerait plus au camp, Gringo ne raconterait plus cette histoire, et pas de bol ne ferait plus rire personne autour du feu. Ce soir-là, la rivière n'emporta pas seulement des hommes, elle emporta une époque. Les histoires ne meurent pas avec ceux qui les ont commencées. Quelque part, Chronos porte encore des souvenirs. Tornado peut encore entendre certaines voix. Mosquito connaît encore les chemins. Ember porte toujours quelque part une braise de cet ancien feu. Papy se souvient, Mist se souvient, Roy se souvient, et tant qu'un seul d'entre eux pourra fermer les yeux et revoir le camp comme autrefois, alors tout n'aura pas disparu. Parce qu'une famille ne meurt pas lorsque son dernier feu s'éteint, elle meurt lorsque plus personne ne se souvient de sa chaleur, et nous nous souvenons. Un jour peut-être quelqu'un traversera l'ast horizon sans connaître notre histoire. Il passera près des endroits où nos chevaux soulevaient la poussière. Il verra une vieille bouteille abandonnée, un feu depuis longtemps devenu cendre, une route qui mène apparemment nulle part, et il continuera son chemin. Il ne saura pas qu'ici des hommes et des femmes ont cru pouvoir être libres. Il ne saura pas qu'ils se sont aimés comme une famille. Il ne saura pas qu'ils se sont battus, qu'ils ont gagné, qu'ils ont perdu, qu'ils ont ri, qu'ils ont eu peur, et qu'à la fin, certains ont préféré mourir ensemble plutôt que vivre abandonnant les leurs. Alors oui, dites que nous étions mauvais, dites que nous étions des voleurs, dites que nous étions des criminels, des contrebandiers, des braqueurs, des fauteurs de troubles. Tout cela est peut-être vrai, mais dites aussi que nous avions nos principes. Dites que jamais nous n'avons voulu vendre le poison qui détruisait les vies. Dites que derrière nos armes il y avait une idée simple, être libre. Dites que lorsque deux des nôtres marchaient vers leur dernière heure, les autres sont venus, même quand ils savaient qu'ils pouvaient mourir, même quand la bataille était presque impossible, ils sont venus. Parce que c'était ça, être bootneck. Aujourd'hui, le camp est plus silencieux, les bouteilles prennent la poussière. Certains chevaux ne rentreront jamais. Et lorsque le soleil descend sur les terres de l'ast horizon, il reste parfois entre deux souffles de vent
quelque chose qui ressemble au bruit d'une bande qui rentre enfin à la maison. Alors ne pleurez pas trop longtemps, le monde nous avait appelés hors la loi. Nous avions choisi un autre nom, frères, sœurs, famille, Bootneck. Et si un jour quelqu'un demande où nous sommes passés, regardez l'horizon, nous sommes juste allés un peu plus loin.